Azul a Salim, azul fell-awen irkelli. Ben, la radio Yani, n gma-tneɣ Salim, anda ini yakk i wikad i d-yusan ɣer tmeɣra-agi, wikad i ɣ-d-icebḥen tameɣra-agi, parce que nekkni, yani, nella dagini am lmelḥ i ṭṭɛam, mais ṭṭɛam-nni, justement, d kunwi, lukan ulac-iken, tili ur nsett ara, voilà, donc, lukan ulac-iken, tili ur tettaẓid ara tmeɣra-agi, lukan ulac-iken, tili yezmer lḥal ur tettɛedday ara maḍi tmeɣra-agi. Donc, ça me fait plaisir vraiment pour la première fois dagini ɣer Montréal. Walaɣ leɛǧeb, sincèrement. Di ccbaḥa n teqbaylit, ama di le charme-ines, ama deg ukad yeggarden akk la culture-nneɣ autant. Donc, ad d-tafeḍ akkagini di Montréal, ad k-iwɛer Rebbi, aql-ik daxel Tizi Wezzu neɣ ẓer anda, exactement, d taqbaylit. C'est d taqbaylit pure. Donc, ça fait un grand plaisir. Et mi d-invité min ki sini l'association Art et Culture Montréal, i gma-tneɣ Yusef, i gma-tneɣ Yasin, wikad akk yellan leqdic, Salim, wikad akk yellan akk yid-neɣ fell-i. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Massi, comme deuxième chanteur, les musiciens, la troupe Tafsut, yakk wikad iḥeḍren, surtout, surtout, surtout wikad i d-iruḥen ḥeḍren tameɣra-agi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, pour une autre fois, inchallah. Merci beaucoup.